Ya maksud saya naginya lagi berangkatnya lagi PBB mau berangkat kemana? Lagi BBB. Iya, Pak, itu dia kasih tahu Pak Lurah. Jadi yang berangkat dia berdua, Pak. Iya. Mali mengawasi ya. Saya siap, Pak. Nih dong, lu kalau nagih sama orang jangan pakai dibilang ntar nggak ada, jangan terus langsung berangkat, minta dulu. Ini suka belum apa-apa udah. Ya. Orang ada pacarnya nih kamu bengek. Ditanya pelangak lo. Jangan banyak. Dengerin. Lo kalau Pak Lurah mau ngomong, lu mesti. Kalau Pak Lurah ngomong mesti dengerin. Yang begini ngomong dengan saya pada sakit badan saya. Iya, akurat sampai pada putus. Bapak sakit, saya nahan napas payah. Begini. Jadi mulai sekarang kita harus giatkan menagih PBB. Siapa? Siapa? Soalnya target di kita ini belum sampai targetnya, jadi masih kurang. Jadi harus digiatkan kembali. Oh, jadi harus penagihan. Ya ilah, ngomong macet amat sih Nur. Lu so tau amat sih nih, kan yang namanya tuh. Kenapa sih dong? Lo kayak kereta liwat. Maksudnya tugas. Lagi muka lu. Muka gue emang copot tuh. Kan gue lagi ngomong nih sama Pak Lurah. Ya lurah aja, jangan dilurin aja. Ansip atuh gue romanya nggak ada yang semangga tiga-tiganya. Nah, PBB Pak Lurah. Jadi PBB itu mestinya yang belum lunas harus dilunasin. Soalnya harus penagihan PBB, Pak. Nah, itu. Yang belum lunas harus bebasin tugasnya. Di samping itu iuran yang biasanya setiap bulan. Ya, Pak. Itu kan gaji hansip semua. Was! Mangap di situ. Hansip angop sampai sepetak. Taburin apa? Itu harus digiatin. Saya, Pak. Sebab kita nih kalau memang itu nggak digiatin, kita ketinggalan sama yang lain. Saya, Pak. Betul, Pak. Ya. Boleh saya bantu Bapak, Pak? Boleh. Perhatian. Mulai hari ini, saudara sebagai petugas hansip berdua antara Nur dan Pak Bodong. Ya, Pak. Segera berangkat. Penagih. Kemana, Pak, berangkat? Ya. Misi aja. Ya maksud saya naginya lagi berangkatnya lagi PBB mau berangkat kemana? Lagi PBB. Iya, Pak, itu dia kasih tahu Pak Lurah. Jadi yang berangkat dia berdua, Pak. Iya. Mali mengawasi ya. Saya siap, Pak. Nih dong, lu kalau nagih sama orang jangan pakai dibilang ntar nggak ada, jangan terus langsung berangkat, minta dulu. Ini suka belum apa-apa udah. Ya. Orang ada pacarnya nih kamu bengek. Nomor dua aja masih demen ori. Nah, ini aku muda-muda masih pacaran aja. Muda uban belum rotok begitu. Uban juga gue nih, uban genit. Uban genit itu 1, 2. Kalau gua hidup berputih-putih semua. Sebabnya genit keluarnya berebut. Saya siap, Pak. Perintah dari Bapak saya laksanakan. Pak, kapan waktu saya siap, Pak? Saya kira nggak usah lama. Soalnya kalau kita sampai lama-lama nanti akhirnya kita gimana kerja kita? Betul, Pak. Coba berarti jadi siapin. Jalan duluan, jalan duluan. Bener. Nurnya bertiga. Jangan duluan, bertiga. Jangan duluan, berdua tiga. Siapa? Coba. Ya. Maaf, Pak Lurah. Hah? Hansip Bodong kayaknya bukan nggak mau, Pak. Jadi minta ongkos, Pak. Barusan ngomong sama saya. Mali minta ongkos sama Pak Lurah. Begitu kata Pak Bodong, Pak. Oh, begitu? Iya. Bedong. Bedong. Dong. Oh, perlu ongkos. Hah? Perlu ongkos. Disuruh jalan balik lagi. Jalan. Katanya perlu ongkos. Ongkos apa, Pak? Berapa duit kira-kira? Ah, saya belum pernah minta ongkos, Pak. Itu Mali tadi. Nah, ini bukan urusan, Pak. Tadi lu minta ongkos nggak? Lah kagak. Dia nggak minta ongkos bodong, Pak. Itu tadi Mali. Nur, tompel. Alunya sih. Wah, Pak Lurah, orang sorenya nyampe jauh. Anu, berapa kira-kira perlunya ongkos? Emang perlu ongkos? Enggak. Enggak, Pak. Semua juga nggak perlu ongkos. Itu tadi Mali ngomong. Makanya sih. Udah, gua lo liatin kepret lo. Enggak ongkos lo. Gua jadi bantalan lo. Setan lo. Ya. Yang penting tugas ini harus benar-benar ya. Jangan sampai diselewengkan kemana-mana. Saya apa jalan kaki aja, Pak, naik kendaraan aja, Pak? Kalau bisa, ya masa mau ke kampung mau naik kendaraan apa? Ojek aja dah, ayo supaya cepat, Pak. Bisa, mau naik ojek bisa. Permisi, Pak. Iya. Naik ojek, Pak. Pak, saya naik ojek, Pak. Iya, bayar. Mohon 25.000. Nur, Apaan sih lo? Apaan sih lu, apaan sih lu? Dapat berapa rumah tuh yang lu jalanin? Ini gua lagi catat. Iya, nggak pakai dicatat juga keingetan kan serumah-serumahnya. Nggak boleh begitu. Mesti ada tanda buktinya. Buku, ya. Bukti. Bilangnya tanda buktinya. Ini kan kalau dicatat begini nanti ketahuan siapa yang udah bayar sama yang belum. Udah bayar sama belum bayar? Ah. Udah berapa rumah tuh catatan lo tuh? Ini udah banyak juga nih. Pendapatan duitnya? Ada berapa tuh tadi? Ini gua lagi ngitung juga lo udah di ini aja. Iya, biar bener, biar jelas. Ntar kalau orang nanyain dapat berapa satu orangnya? 20. Lah iya. Berapa nih jadinya nih? 2 sama 2 jadi 6. 4. Ini sekolah lu di bawah pohon bambu kali ya? Emang gua kegatelan. 40. 4, tuh, 6. 10. Tuh, jadi 5, 10, 8, 2, 10, 100. 100. Nah, 110. 115. Dapatnya? Heeh. Buset, rumahnya sampai berapa rumah tuh dapat 115? Habisnya pas gua datang, lah ada yang ntar besok gua masuk ke rumah orang Batak dilepasin anjing malah. Banyak nggak digigit kaki lu. Megang buku, bawa emap dapat segitu lu. Gimana urusannya sih, Nur? Ya orang kan lagi ade-ade, kalau yang enggak besok lagi. Dengan gua nggak pakai buku. Pendapatan gua lumayan. Berapa lu? Ya tahu, gua belum hitung. Hitung dulu. Pakai negesin. Pegang nih. 2, 1, 20. 40. Lu kali 20. 60 nanti lengket sama gedek. Baru 20 nih. Lah, udah 60, 20. Iya. Lah, lu mau perilang aja lu. Sama temen pakai ngentit lu. 3. 10. 12. 4. Lah, 2, 12, Nur. Lu tahu hitungan apa kagak lu? Nih, coba nih. Lah, 1, 1, 2, 2, 3, 4, 3, 5, 4 kan? 6, 6. Waduh, sama temen pakai bohong. Coba hitung lagi. Nih, 20, 40, 60, 80, 100. Baru 4. Tuh, udah 5. Coba nih hitung lagi nih tuh. 1, pegang. Ini 1. Tuh, pegang ini 1, 2, 3, 4 kan? Ya, ya ampun, si bodong. Yang paling dulu 2. Yang paling dulu 2, nih kan 1. Gua dapatnya 320. 320 itu yang benar. 320 tuh. 2 dapat pendapatan gua. Banyak. Ya gua mah biar nggak pakai itu, gua sorang-sorang juga ingat yang ngasih ya. Saun, saan, siin. Tuh. Gua juga. Jaman, jamin, jamun, jalut. Gue nih di rumah Bang Sanaan, rumah Bang Siniin. Nimun kemana Nimun? Nggak tahu. Lu timbang olok-olok buku, pendapatnya nggak seberapa. Kalau lu mah enak, baru datang orangnya ada, dikasih. Nah, giliran gua. Makanya kita harus bijaksana. Ribut apa sih ini? Ini masalah pendapatan penagihan. Yang PBB. Lo pegang buku, dapatnya. Ini lu merosot lu. Ya biarin ah, gua lagi pegel banget. Lalu pegel dari mana lu? Ya olahraga. Duit apa itu? Nagihan PBB. Tuh, lu lihat tuh. Orang lagi udah berapa orang masih ada yang ngutang. Gua bawa emak, dapatnya kagak seberapa. Jadi abis nagih duit PBB. PBB. Siapa yang suruh? Malu.